Utata uMichael Ntose olixhwele ohlala nentsapho yakhe eKhayelitsha uzimisele ekuwagcineni amasiko akhe nezithethe kwanenkolo yakwaNtu. Isibande lisiko elenziwa ngamaMpondo xa intombazana ifikelele ebudaleni. Kuye kwakhiwe ubuhlanti. Kulapho ke utata uNtose athe xa ebesenzela intombi yakhe uJoyce isibande wanqulela khona izinyanya. Igama lam ndinguJoyce, Joyce Khethwa. Ndisuka emaXhoseni emaMpondweni. Ndize apha ndize ngozokwenzelwa isiko, isiko elisisibande. Igama lam ndinguMazwele Banzi Tose, ndingumama kaJoyce. Inkolo yakwaNtu zizithethe ezakudala zabokhokho noomakhulu, kukwenza amasiko ahambelana negazi lalapha ekhayeni. Ndiziva ndinalonwabo ngale nto endihleli nomakhulu endifaka ento apha emqaleni endiyala, ndenzela nam ndize ndingagqithi ezizelweni zakhe bendiyala ngazo. Ndingubethiswa elapha ecaweni, ndinguElfred Ntshangase. Ndingubethiswa lona ndalithiwa ngutata wam. Isibande sihambisana noba umntwana eye ebudaleni, uqale ke ngokumakhela isibande. Bayathukwa ngale nto, kuthiwe likhwange azange enzele kwanto kowabo, fanele ngokwanje. Isibande, ukubaluleka kwaso, sibalulekile isibande ngoba isibande siyimpilo yomntu. Ngoba uJoyce uya ahambe njengamanxa esebudaleni, siya simbukele thina sisithi kuhle, kuhambe simbone eyilahla igazi lakhe, simbone uba hayi, akaphilanga ngokuna, ikhona le nto ayifunayo yasekhayeni. Sithethe ke ngoku, sidibane ndingutatakhe, utatakhe nomamakhe nomakhulu wakhe, sidibane sithi masimenzele isibande. Imbola iye ibonakalise kuluntu kwintombi eyenzelwa isibande. Ndonwatyisele into endiqotywa ngumakhulu ndihleli naye kule ndawo. Uthe umakhulu akugqiba ukuqaba uJoyce imbola, waze wamyala kunye noyise ngezithethe namasiko alapha ekhayeni. Kwiintsikelelo zabo baye bamcebisa okokuba yonke into ixhomekeke emagxeni akhe. Okokuba aqhubekeke ngesiko nenkolo yalapha ekhaya, abe ngumzekelo nakubantwana abancinci. Sisisekelo kumzimba nakwingqondo njengokuba selefikile ebuntombini. Ndisibiza naso masize sizondincedisa. Ndibiza izihlwele ngoku sizonwathi siyayibona le ngingini ingaka izojonga nina, niphume incedisene nam nawe atshile nibuye nize esitwini. Ujonge phantsi. Phila ntombam. Namhlanje unithengele inkomo. Abo Nosiphiwo basashiyekile, baxhomekeke emandleni enu. Nina nincedwa ngugogo. Ngoba sikhumbula kwezamandulo ekuqaleni kobawo omkhulu, sichukumisa amathamba alela ukuthula abantwana bam. Yiyo le ntloko yakhe ijinga engcwabeni ugogo, kodwa abazukulwane bakhe ubenzela izinto. Igama lam ndinguMichael Ntose. Apho ndizalelwe khona, ndizalelwe kwidolophu yakuNtabankulu, ndiseCola ilali, bathi yingozi ke xa beyibiza ngokwesilungu. Kusuka nje ngqa umntana wakho umenzela imbeleko, okwesibini umenzela isibande. Esi wena tata uzosixelelwa Ngumama uba ngoku umntana wakho uye exesheni. Abanye kuthi kwauba bekwenziwa isibande bathi kwantonjani. No, akunjalo. Ngoku kusuka kwabo apho kusafuneka ngondibase kwantonjani. Apho ngokumele uba ndiwise njengoba abantwana ndibengenise ngoba ndibenzele isibande ngoba bathathu. Kufuneka nenkomo xa zisiwa ziwe zibe ntathu. Kukwantonjana ke ngoku. Intonjane yenziwa emveni kokuba kugqitywe isibande kulungiselelwa ulwamkelo lwentombi ebudaleni bayo. Amantombi namakhwenkwe kwakunye nabantu abakholelwa kule nkolo yakwaNtu kufuneke benzelwe lamasiko ukuze babe ngabantu abagqibeleleyo eluntwini. Njengokuba uJoyce eyintombi endala, abazali bakhe bayamthemba ngokuthatha inxaxheba yobomi bakhe ngakwisondo. Isibande lento sibalulekile ukuthi into yokokubana thina amaXhosa kufuneka yonke into umntana azaze awungene ebudaleni, okokuba khona into makazihloniphe, kungakumbi kweli xesha langoku kuba kukho ne-AIDS. Ngoku naxa umntana xa evuma la makhwenkwe onke umolo wakhe abe ngu-ewe, laa nto izawumenza into yokokuba adibane nesifo aphulukane nobomi bakhe. Ewe, sixake kakhulu apha endlini. Apha siba nesibande, sisibande somntana wasekhaya, sista wam omncinci onguJoyce. Amalungiselelo siya siwenzena, sizawukwenza isibande, siyasila umqombothi, siwupheke, sihluze. Ukuhluzwa komqombothi nokusilwa komqombothi kubalulekile ngoba kunxulumisene nokuwiswa kwenkomo. Isibande sibaluleke ngolu hlobo loba siphilisa umntu xa befuna isiko lesibande. Asekhaya sikholelwa kwinkolo yakwaNtu, kwiinto zesiXhosa. Njengokuba into zesiXhosa like uba ungumntu intombazana, uyalwa ngabazali bakho uba zigcine kanjani, ube ngumntu onjani. Inkolo yethu ke leyo. Ukuwiswa kwenkomo sisithethe salo mcimbi. Inkomo yiyo ethi isikelele intombi leyo yenzelwa isiko kwizinyanya. Mna ndinguMonwabisi Mayekiso. Umkhonde, uDimvula, uNjile, uManci. Kusekhaya apha kulo msebenzi apho wenziwa khona. Ngoku ukufundisa negeneration entsha ezayo ukwenzela uba bayazazi apho basuka khona. Ukubaluleka kwalo msebenzi wenziwa apha ekhaya kubaluleke kakhulu ngohlobo lokuba nabantwana abakhulayo, njengokuba zininzi iimfundiso ezikhoyo, ngaphezu kokuba zikhona ezasentshona ezathi zagubungela ezethu zokuhlala. Inkomo ibaluleke kakhulu ngohlobo lokuba yiyo ethi ihambe nemiyalezo of the living to the dead. Yiyo ethi ke sithethe nayo, sichaze izinto zethu, ithi ke emveni koko ilaliswe ihambe iye kwabelela ukuthula. Yiyo ke inkomo ethi ihambe naloo miyalezo. Komm. Lena ke inkomo isibande yenzelwa abantwana balapha ekhaya. Njengoba besenibonile ukuwa kwayo, banikezelwe kuyo ingekawi ukwenzela ihambe yokuba baphambili isimele ke kwabangekhoyo. Ewe, asikokutya nyama ukubaluleka kokuwisa kwenkomo. Eyona nto ifunwayo kule nto siyiwisayo inkomo sisikhalo esiya sakho. Kuthiwa xa ingakhalanga iyayekwa. Eyona nto ifunekayo ebalulekileyo sesaa sikhalo sayo ngoku seyifile. Le izoshiya apha thina siphila, iyibonileyo imeko yethu yokuhlala. Sithi ke thina siyilalise ihambe ibheke kabalele ukuthula. Nokukhala kwayo, ikhala laa nkomo ichaza uba uvile umyalezo. Njengoba ubibonakala phaa ibikhala. Ngale ntsasa yanamhlanje amantombazana elikhaya aye ahamba aya kwihlathi elifutshane ayokutheza kwakunye nale ntombazana yenzelwa isiko, besenzela ukubasa umlilo lowo. Baye bacule ukwenzela uluntu luzokubona ukuba kukho umcimbi kwelo khaya. Amantombazana aye akhatshwe ngamakhwenkwe elo khaya ukubakhusela ebafaneni abanomdla kule ntombi yenzelwa isibane. Inkolo yakwantu kukugcina izithethe namasiko akwantu, singaphaphi namasiko ezinye iindawo asentshona. Bendiziva ndinoloyiko olwesisaqala isibane, kuba bendingayazi isibane uba yintoni. Nenye into endiyivuyelayo, ndivuyela le nto uba ndiyenzele nje isibande ngokuzotsho ndikwazi nam uncokola noodadewethu abadala, nditsho ndingene ezikamereni zabo bangandikhuphi xa thetha iinto zabo. Nditsho ndichole iingcebiso nakubo. Apha sizokwenza isibande. Isibande yinto engesisithi sisitshixo kwexesha langoku. Qha ke ngexesha lethu lakudala sisibande kuba ufundisa umntwana ubudala. Nethi uba umntwana angene ezigemini ahlambe, uyazazi ngokuba unilungelo loba makadibane nomntu oyindoda, okanye acelwe, okanye kabe ngumntu othandanayo, angene ebudaleni aphele into yobuntwana. Xa amantombazana evela kutheza aye abase umlilo ancedisane noomama ekuphekeleni abantu abazokuzimasa loo msebenzi uza kube ukwelo khaya. Aba bantu kufuneka bezile esibandeni, kufuneka kuze amaqela afana nawoshuda. Ewe, abantu abazoze bazovuyisana neli khaya. Beze kaloku yinto yolutsha le. Ifuna ke ngoku uzoxhentsa laa genge yolutsha. Kufuneka abantwana nabancinana nabangekafikeleli bazobona apha koosistari babo, bazofunda. Le mini yangoMgqibelo yimini apho xa ngaba ithe intombi yaseMampondweni yafikelela ukuba mayibe nento eyenzayo, sikwazi uba thina boobhuti bayo Thina bafana semaMpondweni sikwazi uba siyohlobisa emsithweni wayo. Sisuka nawe emva apho sisuka khona. Yinto esikhule isenziwa sayijoyina sayenza. Into endiyithandayo emsinweni yinto yokuba ixesha lam ndichitha khona andibe ndicinga zonke iinto ezinintsi okanye ndiphuphe kusengumntu ndibe ndicinga ukuba seyiphelile kum uba ngose ndiyacula ndiyasina seyiphelile ngentliziyweni yam. Inkolo yakwaNtu ithetha phezu kwamasiko enziwayo. KwaXhosa imveli yamasiko lawo basakholelwa kuwo njengoba sasivelele kuwo oba omkhulu besenza wona. Njengoba nathi size sithi singamagqirha sizofikelela kule ndawo kungenxa yenkolo yakwaNtu. Inkolo yakwaNtu neyasecaweni inomahluko kakhulu ngoba icawe izawundixelela ngoba mandiyeke amasiko, ndingazenzi izibande, ndingawenzi umngquzo, ndingamxheleli umntwana imbeleko, kuthiwe mandikholelwe emthandazweni. Inomohluko ke ngolo hlobo. So ungena kwecala ndina ebhiye zikhona apha xa wenze loo nto yenzayo yaba ndizokwazi uba abanintshi banomnquba kutheni nalo mcimbi ndiwenzele edolophini. Ndiwenzela kule ndawo ndikuyo le ndenzela isenti isiko linye noba umntana wakho ungamngenisela apho ungamngenisela ekhaya. Inkolo yakwaNtu yenye inkolo eyathi ke ya very unfortunate ukuba i-system that was governing the country ebisihlala kuyo and even globally it happened ukuthi yayi-isolate kakhulu inkolo yakwaNtu and yayi-undermine and to a very great extent. And as a result, abantu ababesenza izinto zakwaNtu babejongeka njengabantu abaphantsi. Yona ndikholwa kwinkolo yabantu ke, ngoba inkolo yabantu uthi nethetha into yenzeke. Yena uthetha ngabantu angabaziyo, azangababona. Ayikho uvundiba uyayixoka. Ngoba noThixo ngamazi, noSathana ngamazi, mna ndiyazazi izinyanya abantu bakokwethu. Bafana ndibabhekile aba bafa bazizinyanya. Nofana namhlanje sisinyanya kubo. Ndiziva ndikhululekile isibane xa siphelile kuba bendikade ndinganayo itshansi yokuphuma phandle, bendibane ndiphuma nje ngezomini nangezomini, ndigqiba iveki yonke ndihleli endlini. Neetshomi zam ekamereni sincokola ngeento zethu kuba nam ndiyavuya xa ndizoncokola ngeento zobuntombi, sendiyintombi nje namhlanje. Ndiziva kamnandi kuba besolo singamboni ithuba elide, iveki yonke iphelile singamboni, sambona ngalaa mini umdaniso. Ndingalicebisa ulutsha ndithi ulutsha engakenzelwa isiko lesibande uba lize lingoyiki xa lisenzelwa isibande kuba isibande yiyona nto ebaluleke kakhulu. uJoyce into efuneka ezenzile akwazi uba abahoye abazali bakhe, kuba ke uzothatha nje ngumntombi omdala ngoku angakwazi uba abantwana bakowabo azilinganisele nabantwana bakowabo abancinci, kuba ebezigqibele emncinci engasazazi noba ngoku sefikelele esteyijini soba umdala. Akwazi ukusebenza, afunde. Imfundo yeyona nto ibaluleke kakhulu. Mna ndifuna ufundela uba ligqwetha. Le nto ndifuna ukufundela uba ligqwetha yile nto uba abantu abanintsi ekhaya abafundanga, so ke ndifuna ukuthethelela bona xa ndiligqwetha. Ndiziva ndonwabile nam xa ndizawuba ne-oath. Akutshiwongo uba xa ndikhutshwe esibandeni uba ndenziwe ndamdala kwathiwa ke mandibe nawo amakhwenkwe. Hayi, inkwenkwe ndizawuba nayo ibenye, nothi xa ndibona la makhwenkwe onke ndithi nam ngawam onke. Kwaye ndinayo nayo nkwenkwe inye, fanele ndizikhuselile kule inye, kuba andizuwazi uba amantombi ayo mangaphi, ndithandana neyiphi, ithanda iyeke eyiphini, kuba izifo zinintsi apha phandle. Umyalezo wam kuJoyce kukuthi makaziphathe kakuhle ngoba ufikile ebudaleni, angahambi nala makhwenkwe aphandle onke, ngoba ngoku kweli xesha lanamhlanje labo sibona iinto ezibuhlungu, bayafa abantwana zinto ezikhoyo apha phandle, ngoba umntwana ongamameliyo uzawuza nento ebengayazi phaa phandle. Kufuneka kazigade yena, mna ndizukwazi ukumgada uba kazigadanga yena. Ndakubabulela ngokuza kwabo bazojongela lo msebenzi endiwenzayo, nabo baze bafunda apha ezingqondweni zabo. Uba bafuna ufunda ke mntana, ayifuni mna. Into ngentle ikhiwe ezizweni uba abayazi. Into ngentle igawulwe ezizweni, kuba nam noba ndiseNtabankulu ndingahamba nayo amanqaku eli cala ndiyofundisa, kuba ezinye zazindihlo.